Ni bantukin caan ṭha kan pe ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Biakinn khat tein zumtu hna kan i pum hna i aa sunglawi tuk. Pathian nih sunparnak co ko seh ti kha vun chim tak ka duh. E tuni he keimah ka chimmi worship kong kha a donghnak si lai i kan hnu zarh thum zarh li atu he zarh linak si i mah chungah ka chimmi kha cu Pathian kan biak tikah zumtu hna kan i pumh tikah hin zeitindah caan kan hman awk a si, zeidah kan tuah awk a si, zei lungput in dah Pathian kan biak awk si ti kha ka chimmi kha si. Voikhatnak ah ka chimmi cu zumtu hna nih Pathian kan hmuh ning, Pathian kan biak ning zei ruangah dah kan biak timi kha ka chim i biak timi worship timi hi zeizong vialte an um hnawhchan a si ti kha ka chim ka chimmi si. Minung kan um hnawhchan zong Pathian biak ding ah si, cun sermi vialte an um hnawhchan zong hi Pathian nih a sunparnak caah a ser hna ruangah a si ti kha ka chimmi kha si. A pahnihnak ka chimmi cu cu zumtu minung vialte hna kan i pumhnak ah hin zeidah kan tuah awk a si ti kha ka chim i Bible bok he kan i tlaih awk a si i kan hram bik he Pathian bia a si awk a si. Pathian bia hla kan sak awk a si, kan rel awk a si, Pathian bia thla kan cam awk a si i Pathian bia kan chim awk a si. Cun Pathian bia he a hmuh hrimhrim in kan hmuh awk a si ti kha ka chimmi si i kan hnu zarh ah ka chimmi cu True worship timi kha ka chim i Pathian kan biak tikah zei, zei bantuk lungput in Pathian kan biak ah dah Pathian nih a lawmhmi a si ti kha ka chim i thlarau le biatak in Pathian hi kan biak awk a si. Kan ruahnak in Pathian a hmaanmi hngalhnak in kan biak awk a si i cu a hmaanmi hngalhnak nih cun kan thinlung chungah a tak a simi theitlai a chuahter awk a si ti kha ka chimmi kha si. I mah he paper in vun chim tak ka duhmi cu caan tampi ahcun hla he kan sa ko, voi tam tuk kan sak cangmi hla he a za in kan i zah tuk nak ah sullam kan ruat tawn ruat hna lo tiah ka ruah i caan tampi ahcun e mah ca cun Pathian kan biak tikah a biapi tukmi cu kan sakmi, kan chimmi, kan theihmi he zeidah a si set ti kha a sullam kha fiang tein kan hngalh dingmi kha a biapi ngaingaimi a si. E cucaah cun hla kan sak tik zongah ka zah pat tiah zahmi zong kha sullam theih lo khawh si. Mah ca cun baihat in mitchin bu kan sakmi hla zong he a sullam ruat zungzal ko hna usih law Pathian bia he an i kaih ma kaih lo ti zong kha ruat zungzal ko hna si ti kha vun chim tak vun tenh ta ka duh. E tuni ah ka vun chim dingmi cu a bik in Bible ka cherhchanmi cu kuatkhat Korin a ngan kuatkhat Korin a ngan 14 chung kha si lai i Bible a ngeimi nan um ahcun a zoh zong vun zoh pah te law a tam tuk caah khan a Bible ning in cun ka vun chim kho lai lo e keimah nih ka duhnak tete lawng kha ka vun lak lai ti kha vun chim ta ka duh. Ma cucun ka biahram ah biadenh bantuan ka duhmi cu tuni he ka donghnak si ca khan ka siaherhmi paoh kha ka vun tenh ko lai i theih a harmi um si zongah a ruah zia nan vun ka thiamnak lai zong kha kan vun sawm hna ti kha a hmasa bik ah vun chim tak ka duh i e pakhatnak ah tuni ka tlangtar zeidah si ti si ahcun kutkhat Korin a ngan 14 chungin kan hmuhmi cu kan i pumhnak ah kan tuahmi vialte hi Khrihfabu kan ningpi in ṭhannak kan petu a si awk si ti kha si. E cucu Mirang holh cun build up the church ti kha si i cucu mah biafang Lai holh in cun Khrihfabu ṭhanchoternak silole ṭhathnemnak timi kha a hman lengmangmi kha si, mah kha Bible cacang chungah khan. E a va chim duh takmi cu zeidah si ti si ahcun kan i pumhnak nih hin a rami vialte nunnak ah hin Pathian bia kan theihmi kan sakmi thawng hin thlennak a chuahter awk a si, nun thianhlim nun ah a kan ṭhanter awk a si, cun Pathian kan hngalhnak ah a kan ṭhanter awk a si i Pathian kan biak, Pathian kan hngalhnak zongah a kan ṭhanter awk, a kan thlen awk hrimhrim a si ti kha mah Bible cacang nih a vun chim duhmi kha a huap nawn pin vun chim ka duhmi cu si. E cucu Pathian muisam keng kan ṭhan khawhnak hnga le zumtu nun ah kan ṭhan khawhnak hnga Pathian biaknak nih zei, zei bantuk Pathian biaknak nih cun dah cu bantuk cu a chuahter lai ti si ahcun pakhatnak van chim ka duhmi cu Pathian kan biak tikah hin kan hnu zongah ka chim ciami kha si. Kan focus bikmi, kan hmuitinh bikmi hi Pathian a si awk si ti kha vun langhter ṭhan ka duh. Kan i tonnak a maru bik, a sullam ka hmun ah kan rat hnawhchan bikmi hi Pathian biak ding bak a si, Pathian thangṭhat ding, Pathian sunparnak pek ding si i a ṭhatnak le a dawtnak, a sining vialte hngalh ṭhannak le i theihter ṭhannak a si ti kha pakhatnak a vun chim tak ka duh i cucaah cun cucu zeitindah Pathian sunparnak cu kan pek lai i zeitindah Pathian cu kan lawmhter lai ti si ahcun kan vun chim lengmang mi kha ka vun nolh ṭhan si ahcun a duh ning tein kan biak ding kha a si. Cucu zeitindah a duh ning cu kan hngalh lai ti si ahcun kan chimmi kha Pathian bia ning in kan biak awk si. Pathian cu kanmah ruah ning in. kanmah duh paoh in caan suai loin Pathian bia nih zeidah a kan cawnpiak ti kha kan ruah hrimhrim awk kha a si i nawlngaihnak in Pathian hi kan biak hrimhrim awk a si. Pathian bia nih hitin rak Pathian nih matihin rak ka bia hna seh ti a bia a ṭial ning in khan kan biak awk a si ti kha a vun nolh ṭhan ka duh i cucu Bible ning in Bible hi kan hrampi ah kan chiah awk a si ti kha vun langhter ka duh. Cun kan i pumhnak nih hin Pathian nakin minung a lawmhter deuh a si ahcun cucu a palh taktakmi a si cang. Cucaah cun Pathian kan lawmhter dingmi kha a biapi tuk i cu kan lawmhter khawhnak hnga cun Bible ningin Pathian hi kan biak ding a si ti kha vun nolh ṭhan ka duh. E kan i pumhnak hi aa pummi mipi lawmhter si loin Pathian lawmhternak service a si awk a si i cu khuaruah ningin cun caan a hmangtu zong nih siseh caan a thiahtu zong nih siseh a rami vialte aa pumi Pathian a thangṭhatmi zong nih cucu kan ruah awk a biapimi si. Hika hmun kan rat tikah kanmah kha focus loin khan a hmasa bik ah Pathian kan focus dingmi kha a biapi tuk. E cucaah cun Mirang holh cun people pleasing si loin khan God pleasing Pathian a lawmhmi thangṭhatnak le biaknak caan hmannak a si khawh nakhnga kha kan i timh dingmi a si ti kha vun langhter ka duh. Cun hika hmun ah kan rat tikah caan tampi ahcun minung lawmhter kan i timhnak kha kan i theih lo kar in khan tampi um kho Khrihfabu caan hmannak ah hin bianabia ah kan mipi hna kha pulpit cung caan hman duh tukmi an si ahcun mah nih khan kan i pumhnak pi kha a thlen khawh. A ruang cu caan thiahtu hna kha lungrethei in kan chiah hna. Anih kha a caan a ting bal lo i caan kan thiah lo ahcun a lung hna ṭha lo sual hnga maw? Hei ti bantuk pumh lo in um sual hnga maw? Hei ti bantuk macun cheuhra cheukhat hna dai thlang sual hnga maw? Anih kha kan hrelh sual dara ti khuaruahnak nih khan Pathian lawmhternak nakin khan mipi lung ton kha a zuam caah khan cucu kan biaknak nih cun zeitik hmanh ah Pathian a lawmhter lai lo nak kha tu caan zong ah vun chim ta ka duh e. E Mirang Mirang cheukhat pumnak khin an zoh tawn theo lai tiah ka ruah i Khrihfabu Pathian mi hman kan timi hna Mirang cheukhat pawl he zeitindah caan an hman ti si ahcun anih cu an pastor te nih caan hmannak hi ṭha tein an plan dih e hla an sak dingmi tiang he an pastor te nih an thim dih. A ruang cu a rak pummi hna caah a ṭhathnem khawh nakhnga le Pathian sunparnak a langh khawh nakhnga kha an duhpiak tuk hna caah khan anmah nih detail tein khan zei a si lo tiah kan ruahmi tiang in khan anmah nih khan an tuaktan piak dihmi hna kha si e. E culawng cu si loin zeidah si ti si ahcun Mirang Khrihfabu tam deuh ahcun an pastor te he elder an si, elder ti an auh hna mah ahcun pali pakua pahra zong an um kho, panga paruk an um kho na tein mah hna chung ahcun lead pastor, preaching pastor tiah an um i minung pakhat lawng nih thawngṭha a chim Khrihfabu tam deuh ah hin. Cu pastor an lead pastor lawng nih cun thawngṭha chim a si. E vun chim ta ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Laimi tampi he kan Khrihfabu a dam lonak bik he a ruang cu minung lungton kan i timh tuk ruangah le mi hmai chuah langh cio caan hman cio kan duh tuknak nih hin kan Khrihfabu kan biaknak ah hin Pathian he aa lawm lo dara ti he keimah nih ka vun hmuh ca khan mah zong cu vun tenh tak ka vun duhmi kha si. E mah kha cu biahlei vun si ko seh law vun chim ka duh takmi cu zeidah si ti si ahcun kan i pumhnak nih hin kan biaknak nih hin kan focus bik dingmi lawmhter le thangṭhat kan duh bikmi hi Pathian a si zungzal awk si ti kha vun langhter ka duhmi kha si. E cu kan i lawmh Pathian lawmhternak cu hmai hmai bik ah kan i chiah i cu ningin cun caan kan hman i khua kan khan si ahcun Pathian ai lawmh hmasa hnu ah khan a rak pummi vialte cungah thluachuah a um ti kha van chim ka duh. Sihmanhsehlaw mah kha si loin khan khattelei tu in minung tu kha lawmhter kan i timh hmasa i Pathian duhnak kha hnu ah kan chiah si ahcun minung kan lawmhternak hna thangṭhatnak nih hin minung pakhat hmanh a thleng lai lo ti kha van langhter ka duh. Cacun Pathian tu hi pakhatnak kan chiah hmasa hnu i Pathian kan lawmhter hmasa hnu tu ah hin a rak pummi vialte caah thlarau ṭhannak a um i cucu kan rat hnawhchan cu si ti kha vun langhter ka duh i pakhatnak ahcun Pathian hi vertical tiah Mirang nih cun an ti i a cunglei lei in Pathian hi kan lawmhter hmasa hnu lawngah khan ka hin kan pawngkiang hna caah a phei lei in minung hna sinah thluachuahnak a um ve ti kha vun langhter ka duhmi hmasa bik ah vun langhter ka duhmi si. Cucaah cun kan i pumhnak nih hin pakhatnak ahcun Pathian sunparnak a pek awk a si. Pahnihnak ahcun zeidah si ti si ahcun kan i pumhnak nih hin aa rak pummi vialte caah ṭhathnemnak a umpi awk a chuahter awk a si ti kha pahnihnak ah vun chim ta ka duh i Mirang holh cun edification an ti i edify ti si i mah a sullam cu zeidah si ti si ahcun Pathian bia kan theihmi le kan chimmi hika hmun ah caan kan hmanmi hin kan nunnak ah hin sualnak in a khatmi kan si cun kan sualnak kha a kan hngalhter awk a si i cu lawng cu si loin Pathian ngaihthiamnak theih ṭhan a herhmi kan um si ahcun kan sualnak hi Pathian nih a vel thawng a kan ngaihthiam ti kha a kan hngalhter ṭhan awk a si i kan nunnak ah pakhat khat thlennak a chuahter hrimhrim awk a si ti kha vun langhter ka duh i cucu tuan deuh ka chim bantuk khan Pathian kan lawmhter hnuah Pathian nih a duh ning tein a bia ning kan biak hnuah mipi a rami vialte cungah a tlung dingmi kha si ti kha vun langhter ka duh. Cucaah cun kan i pumnak nih hin thlarau ṭhannak ah puitling sinak ah a kan hruai ding hrimhrim a si ti kha vun langhter ka duh i cucaah cun mah vialte cu zeitik lawng dah si khawh la ti cu vun nolh ṭhan ka duhmi cu kan sakmi le kan chimmi le kan theihmi le kan hmuhmi vialte hi Pathian biatak a si lawnglawng ah hin aa rak pummi vialte hna nunnak ah thlennak a um kho ti kha vun chim tak ka duh ṭhan. E mah ca cun hika hmun kan rat tikah kan lungput zong hi biapi tuk. Zeitindah biakinn ah nan rat ti khan zei lungput he dah nan rat ti kha a biapi ngaingai. E kan nu zong nih theih lai ke he thla ka cam ah kan i pum lai thla ka cam lengmang mi zeidah si ti si cun hika hmun ka rat tikah hin thazaang keimah in midang sin Pathian bia thazaang ka lak lawng si loin kan nun hin Pathian nih ka hmang selaw a rak pummi hna caah thazaang si ve ning ti he kan thlacamnak a si dih ve awk si ti kha vun langhter ka duh i pakhat le pakhat he hla kan sakmi in maw thla kan i campiaknak in maw thazaang kan i pek awk a si i kan i ṭhanter awk a si ti kha vun langhter ka duh. Cucaah cun kuatkhat Korin chung kha ka vun kal ta lai i ka khan a biapi bikmi cu holh theih lo kong kha a chim na tein holh theih lo kong le cucun prophecy ti lai holh cun Pathian biachimnak kong kha a chim na tein mah Bible nih a vun tin taktakmi enko cu zeidah si ti si ahcun a rami vialte nih kan fian dingmi kan ṭhanchotertu dingmi kha kan tuah ding a sinak kha a vun langhtermi kha si i kan i pumhnak nih hin kan i pumhnak nih hin thlarau lei ṭhannak a chuahter khawhnak hnga ahcun kan caan hmannak he kan theih i kan fian khawhmi holh a si hau ti kha a bik in a vun langhtermi cu si. E holh theih lo kong kha ka vun char duh tukmi si lai lo e mah ka zawn khan ka duhnak kha vun ka lak piak thiam law holh theih lo um le um lo nak kong le kan hman ding le hman lo ding nak nak in khan hika kan i pumhnak ah hin cun a bik in kan tuah dingmi a simi cu zapi te nih kan i fian khawhmi kan theih khawhmi a sullam fiang tein kan hngalh khawhmi holh in caan kan hman ding a si ti kha hi Bible nih a chim duhmi cu a si ti kha vun langhter ka duh. E a hme pahnih in pathum kha ka vun rel ta lai i Thlarau nih khan Thlarau nih khan cuti biachim khawhnak cu a pek cu a pek ko lai. Sihmanhsehlaw a chimmi cu hngalh lomi thil a si. E holh theih lo a hmangtu kong kha vun chimmi kha si. Asinain Pathian bia a chimtu nih cun minung sin tu ah khan a chim i bawmhnak le lungṭhawnnak le hnangamnak kha a pek hna a ti. E makhakha bawmhnak le lungṭhawnnak le hnangamnak a timi kha hika i edification te Mirang nih an timi zumtu hna nunnak ah thlennak a chuahter ding a hrimhrim a si tinak ka vun langhter duhmi kha si. A hme palinak ah cun ti hin a ti. Holh theih loin a holhmi pa cu amah le amah lawng kha aa bawm. Sihmanhsehlaw Pathian bia a chimmi nih cun Khrihfabu kha a ningpi in a bawmh a ti. Kha a ningpi in a bawmh timi kha build up the church a timi a edification tiah ka vun timi kha si. E mah ca cun nangmah pumpak caah hin hla tampi hi a ṭha ko men la private ca mu nangmah le Pathian naa pehtlaihnak ah hla tampi thazaang naa lakmi a tampi ko la na tein zapi i pumhnak ah hman awk a ṭha lomi tampi um khawh seh. Ema kha zong kha kan theihthiam ding kha biapi ngai. E nangmah te lawng Pathian naa pehtlaihnak ah na umtu ning le na tuahmi vialte kha zapi i pumhnak ah tuah phung si lo ti kha hi Bible nih a kan cawnpiakmi si. A ruang cu hika hmun kan rat tikah kanmah personal kanmah duhnak tlinter ruangah si loin hmasabik ah Pathian biak dingah kan ra i culawng cu si loin a rak pummi vialte caah ṭhathnemnak a si ruangah khan kanmah duhmi paoh tuah a ngah lonak kha ka khan a vun langhtermi si. I paruknak ah cun a vun ti ṭhanmi cu Bible tu kha ka vun rel ko lai i cucaah ku le ka nau hna nan sin i ka rat tikah khan holh theih lo cun bia in chim hna ning law nan caah ka ṭhathnemnak zeital a um hnga maw? Um hlah a ti. Paul nih ca kuatmi hna. Pathian nih a phuanmi bia siseh, hngalhnak bia siseh, biatak fianter khawhnak siseh, cawnpiaknak siseh, kan chimmi hna chungah khan aa tel ṭung lo ahcun zeihmanh kan ṭhathnem hnanak a um hnga lo ee tiah a ti. Ika hin Paul nih a chimmi cu zeidah a si ti cun nan sinah ka um ah khan kan i pumhnak ah khan holh theih loin holh ning law atu i a vun chimmi fian biatak fianter khawhnak le cawnpiaknak hngalhnak vialte kha nan caah ṭhathnemnak zeihmanh um hnga lo a ti. A ruang cu aa pummi hna nih a chimmi kha an fian lo le an theih lo caah khan si. Ema ca cun kan i pumnak i kan tuahmi vialte hi Mirang holh cun intelligible an ti i fian khawhmi, theih khawhmi an si ding kha a biapi tuk ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Hleihnihnak vun kal si ahcun Thlarau laksawng hmuh a duh ngaingaimi nan si kha ka hngalh. Cucaah zeidang zeidang nakin Khrihfabu a ṭhanchotertu ding laksawng kha duh khun u ti kan duh hna ee tiah a ti. E cucaah cun hika hmun ah a vun nolh ṭhanmi cu Khrihfabu a ṭhathnempitu thlarau laksawng tu kha duh deuh u tiah a ti i cu ah ka Bible chungah a vun hler khunmi cu Pathian biachimnak kha si i a ruang cu bia kha kan fian khawhmi a si ca khan holh theih lonak in khan theih lomi holhnak in khan phundang in holh theih lo tinak in khan theih lomi holhnak in khan theihmi holh in a rami vialte nih an fian khawhmi bia tu kha kan hman ding a si ti kha vun nolh ṭhanmi kha si. Hleiriatnak ah cun Nanmah nakin holh theih loin tampi ka holh deuh caah Pathian cu ka lawmh ko. Sihmanhsehlaw pumhnak ahcun midang cawnpiaknak ding caah holh theih loin bia thonghra chimnak in theihmi holh in bia fang biafang nga ka chim deuh lai a ti. Bia fang nga ka chim deuh lai a ti. E keimah lawng pumnak ahcun nanmah nak hin holh theih lo hi tam deuh ka hman khawh ko e tiah te Paul nih cun. Sihmanhsehlaw mipi i pumhnak ahcun a timi hna cu holh theih lo thong nga biafang thong nga nakin holh theihmi biafang fang nga hman ka duh deuh lai e tiah te. E a ruang cu cu an theihmi an fianmi tu kha a rak pummi vialte caah ṭhathnemnak deuh a si ti kha a ruah caah khan si. E 23 le 26 nak khan ka vun peh si ahcun Cucaah Khrihfabu cu hei i pum u law cu nan i pumhnak ahcun nan dihlak in holh theih loin holh u law mi pakhatkhat maw asiloah Pathian bia lomi maw rung lut seh law mihrut an in ti hna hnga lo maw? Asinain nan dihlak in Pathian bia cu nan chim ahcun a zum lomi maw asiloah mi pakhatkhat maw a rung luh tikah a theimi bia, a theihmi bia nih cun a lung kha a vun dahter lai i a sualnak kha a hngalhter lai. A lung chungin a thli tein a ruahmi thil kha an hung lang lai i an hung lang lai i kun in Pathian kha a biak lai i nan sinah Pathian a um taktak a ti lai a ti. Eka hin a vun chimmi cu holh theih loin nan hman tikah zum lotu maw khualeng in nan holh ai hrawm lomi kha a rat tikah cun a ti. An hmuh hna tikah khan mihrut tiah an ti hna lai lo maw tiah a ti. Sihmanhsehlaw a theihmi holh in a theihmi bia in caan nan hman a si ahcun cu nan hmanmi Pathian bia nih cun a thinlung chungah a sual a hngalhter lai i a lung ah thlennak a chuahter lai i nan Pathian he a biak ve lai ti kha a vun chimmi kha si. E cucaah cun mah ka zawn a donghnak 26 a donghnak ah timi cu cu vialte cu Sorry, cung khan ka vun rel ko lai. Cucaah ka u le ka nau hna, ka chim duhmi cu hihi a si. Pathian biak awk i nan i pumh tikah pakhat nih hla thawh awk nan ngei ko lai, pakhat nih cawnpiak awk nan ngei ko lai, pakhat nih Pathian nih a sin i, a sinah a phuanmi biachim awk nan ngei ko lai, pakhat nih holh theih loin phungchim ding nan ngei ko lai, pakhat nih holh theih lo a sullam leh khawhnak nan ngei ko lai. A donghnak van timi hna cu cu vialte cu a zei paoh hmanh kha Khrihfabu ṭhathnemnak ding caah tuah si hna seh a ti. E a kawl kan tuah kan hika hmun kan rat tikah a vun tinh bikmi cu zeidah si ti si ahcun a rami vialte nih Pathian bia in thazaang kan lak dingmi le kan nunnak ah thlennak a chuahter dingmi kha si ti kha vun langhter ka duh. I cucaah cun ka hin US ram kan um tikah mino hna cu Mirang holh kan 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 theih caah khan Mirang hla tampi kan thei. Mirang hla a ṭha ṭha te atu Khrihfa labu kan sakmi vialte hna zong hi a ngaingai ti ahcun Mirang hla an rak lehmi khan si caah khan anmah anmah original biafang in sak ahcun a ṭha deuhmi a thuk deuhmi khan si. Sihmanhsehlaw zei ruang ah dah ka hmun ah worship hruaitu nih Mirang hla kan thim bal lo? A ruang cu aa rak pummi vialte nih kan fian lo caah a si. Fiang u sila sau sila a ṭha tuk hnga. Natein khan kan fian lo caah khan kan sak lo kha ṭha deuh. I kan fianmi bia tein khan kan sak khawh caah khan Lai hla tein khan a sullam ṭha bik in an kan lehpiakmi kha kan hmannak kha si. E mah caah cun hika hmun kan rat tikah a biapi tukmi cu kan tuahmi hi an mipi vialte nih kan fian khawh dingmi kha si. Culawng cu si loin caan kan hman tikah vun ruah awk vun tenh ta ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun ka hin Mirang khi cu ngakchia zong khi nu le pa sinah ai pummi Khrihfabu khi an um e. E cucaah cun caan hmangtu nih vun ruah awk cu zeidah si ti si ahcun kan i pumnak hin kan age gap he zeitluk in dah kan i hlat hna i bia kan chim tikah ngakchia bik nih a fiang lai maw, cun upa bik nih an fiang kho lai maw ti tiang kha caan hmangtu nih kan ruah dingmi kha biapi tuk. E cucu thawngṭha chimtu zong nih kan ruah dingmi a si e. Cun culawng cu si loin hla kan thimmi zong nih khan hi kan sakmi hla pawl he kan theimi mipi an dihlak dih hin an fiang kho lai maw ti kha ṭuanvo a ngeimi kan si caan hmangtu vialte he. Cucaah cun kan dihlak te he ahohmanh hrelh tak awk ṭhalo in khan kan zapi tein kan fian khawh dingmi bia hmangin, holh hmangin caan kan hman ding a si ti kha vun langhter ka duhmi kha si. E cucaah cun cu Pathian kan lawmhter i cu kan lawmhternak nih cun kan nunnak a thlen. Cu cucaah cun cu a thlenmi nih cun zeidah si ti si ahcun tuan deuh a ka chim bantuk in khan John MacArthur nih a chimmi cu our worship should not change thinte, sorry, kan biaknak nih hin kan feeling he thlen si loin kan nunnak a kan thlen awk a si ti kha a vun chimmi kha ka vun nolh ṭhan i hika hmun ah kan ra ko na tein kan i lawm ngai kan ti ko lio ah, kan i nuam ngai kan ti ko lio ah kan ṭin in kan nunnak ah Pathian biatak lei ah, Pathian duhnak lei ah kan ṭhan lo si ahcun cu kan biaknak cu a hmaan lomi a si ti kha vun nolh ṭhan ka duhmi kha si. Cucaah cun pakhatnak ahcun Pathian biak ding ah kan ra i cu Pathian cu a bia ning in biatak in kan biak si ahcun kan nunnak ah thlennak a chuah hrimhrim awk a si ti kha vun langhter ṭhan ka duh. Cun kan i pumnak ah hin zeidah si ti si cun zumtu caah timhmi a si ti hi vun nolh tak ṭhan ka duh e. Khrihfabu kan i pumnak hi zeitik hmanh ah zum lotu caah program suai ding a si lo ti kha vun langhter ṭhan ka duh. Sunday worship hika hmun ah zumtu vialte i khawmhnak he kan focus bik mi dingmi cu zumtu cia simi Khrih a cohlang ciami vialte caah kan timh dingmi a si. E cucu caan hmangtu vialte le caan timtuahtu zong nih kan philh lo awk a si. E mah question he tampi an hal. Kan worship program he zumlotu hna ruah in hin kan tuah ding a si maw ti kha an hal lengmang mi bia an in hal lengmang mi si. Sihmanhsehlaw Bible nih kan cawnpiak mi cu hi Sunday worship gathering hi cu Pathian a zum ciami hna, Pathian kan biaknak le Pathian bia in kan i hrimh ṭhannak le Pathian bia hngalhnak ah a kan ṭhannak a si ti kha kan vun langhter ṭhan ka duhmi kha si. Sihmanhsehlaw hi kan i pumhnak nih hin tuan deuh ka chimmi Pathian kan lawmhter i aa pummi vialte hna nunnak ah thlennak a chuahter. Culawng cu si loin a rami vialte nih kan fianmi bia in Pathian biatak in Pathian bia kan chim, hla kan sak si ahcun zumlotu aa rak pummi nunnak zongah thlennak a chuahter khawh ti zong kha vun langhter ka duh e. Sihmanhsehlaw a hmasa kha kan nganh balte si ahcun kan i pumhnak nih hin zeitik hmanh ah khamhnak a coter kho hna lai lo e, minung zumtu hna kan nunnak zongah thlennak a chuahter lai lo ti kha vun langhter ṭhan ka duhmi kha si. E cucaah cun verse 24 25 kha ka vun rel ṭhan a si ahcun, asinain nan dihlak in Pathian bia tu nan chim ahcun a zum lomi maw siloah mi pakhatkhat maw a rung luh tikah a thei a theihmi bia nih cun a lungthin kha a vun dahter lai i a sualnak kha a hngalhter lai i a lung chungin a thli tein a ruahmi thil kha a hung lang lai i kun in Pathian kha a biak lai ee tiah te. E cucaah cun a biapi tukmi cu hika hmun kan rat tikah Pathian lawmhter dingah kan ra i cu Pathian kan lawmhternak nih cun zumtu vialte nunnak he a kan thlen awk a si, a kan improve awk a si tiah Mirang nih cun edification kha a leh i a kan sersiam awk a si. Cu nih cun kan tuahmi nih hin Pathian nih a lawmh si ahcun aa rak pummi zumlotu nunnak zong kha a thlen khawhnak kha si. E tuchan ah Khrihfabu tampi US ram ah an ṭhannak he an pakhat a simi cu zeidah si ti si ahcun Pathian lawmhternak an khan minung lawmhter an i timh deuh caah khan an service vialte kha Pathian lawmhternak nakin khan zeitluk in dah mipi he an chuah lai e, zeitluk in dah mi tampi kan i pumh la ti kha an focus tuk caah hin Khrihfabu ngan pipi he Pathian biatak chim lo hin a karhmi tampi an um. E cucu Mirang holh in pragmatism tiah an auh e. Cucu zeidah an i tinhmi si ti si ahcun an tuahmi content nakin khan an tuahmi Pathian biatak zeidah kan theology nakin khan zeidah an i tinh deuh ti si ahcun a result kha an kawl deuhmi kha si. Cu result ka timi cu mipi tampi chuahter kha si. E cucaah cun mipi tampi chuahnak ah cun zeidah an tuah ti si ahcun hlasatu thiamthiam kha an hire hna. Cun an musician pawl zong kha professional lawng te an si. An music a ṭha, pumh a nuam. Cun thawngṭha tawi tein an chim. Mah tikah cun zeidah si ti si cun mipi nih an duh ca khan cu nih cun mipi lemnak ah an hman i cu an i pumhnak ah cun mipi cu an karhnak an karhna tein an nunnak pakhat hmanh aa thleng lo. E cucu kan hrial dingmi kha a si e. Cucu kanmah zong kan i ralrin a hau ngaimi si tiah ka ruah. Kan i pumhnak ah hin kan focus bik mi hi mipi si loin Pathian a si zungzal awk a si ti kha vun langhter ka duh ṭhanmi kha si. E cucaah cun a donghnak ah ka vun kal lai conclusion ah kan hnu zarh i ka vun chimmi vialte zong kha biatlang vun fon ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun Khrihfabu cu Pathian nih amah biatu dingah Khrih in kawh ṭhanmi mibu kan si ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Pakhatnak ka chimmi cu cucaah cun zarh fate i pumh ding le amah biak ding le amah bian thazaang lak ding hi Pathian nih nawl pekmi kan si ti kha vun langhter ṭhan ka duh. Cu kan i pumhnak ahcun amah duh ningin caan kan hmannak ah hin amah duh ningin kan foundation hi Pathian bia Bible ningin a si awk a si ti kha vun langhter ka duh i cu kan biaknak ahcun Pathian duhmi biatak thlarau le biatak in Pathian kha kan hngalhnak zong in a hmaanmi a si hau i cu a hmaanmi hngalhnak nih cun a hmaanmi theitlai a chuahter ding kha true worship in Pathian kan biak ding a si ti kha vun langhter ṭhan ka duh. Pathian cu kanmah ruahnak si loin a bia nih a kan chimh ning a tak a simi amah sining ruahnak in khan Pathian hi kan biak ding a si ti kha vun nolh ṭhan ka duh. Kan biaknak ah hin Pathian sunparnak pek le amah lawmhter he kan i hmuitinh bikmi kan duh bik ngan bik a si awk si ti kha vun langhter ka duh i hi a donghnak ah tuni ka chimmi vun komh ka duhmi cu zeidah si ti si cun kan i pumhnak nih aa tinhmi cu Khrihfabu hi a ningpi in ṭhanter kha a si i cu a ningpi kan ṭhanter khawhnak hnga cun kan hmanmi hi zapi te nih kan fian khawhmi biafang kan fian khawhmi holh a si awk a si ti kha vun langhter ka duh. E mah ca cun hi kan i pumhnak kan rat tikah thla kan i cam chih ding simi cu hika hmun kan rat tikah hin keimah le pumpak Pathian i pehtlaihnak ong kha si loin khan a rak pummi vialte caah thazaang petu ding zong kan si ti zong kha philh loin a hmasa bik ah Pathian thangṭhatnak le Pathian lawmhnak kan thilrit he si zongah kan sining tein Pathian nih amah biak inn ah hin rat ding ah hin a kan duh piakmi si. E kan i lawmh caan le kan hlawhtlin caan lawngah si loin kan thilrit vialte zong hika hmun kan rat tikah hin amah Pathian lila lawng he a kan chang khotu si caah hin kan sining cio te hin Pathian biak ding ah hin ra hna selaw i tim tuah zungzal hna usih. Pathian bia kan ngaih tikah kanmah caah ngai hna selaw Pathian a duhnak he kawl i zuam zungzal ko hna si ti kha ka chimmi vialte vun fuan in tuni a donghnak ah vun chim ta ka duhmi si. Ka caan sau deuh sual e vun ka ngai thiam law kan theihmi vialte Pathian nih a ṭhami mah cun thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.